txog ib tsoom me kwv tij neej tsa los peb mloog ib txoj sab sij huam. Thaum ub nyob rau lub teb chaws Nplog lub zos Mus Cab, muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus muab tuaj, ces kuv yuav tham li koj txoj neej neeg sab sij huam na tus me viv ncaus. Es ua tsaug rau koj sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mloog mus lawm yav tod. Nej leej twg nyiam kuv hais thiab no pab subscribe kuv qhov YouTube thiab na yom peb ib tsoom me phooj ywg. Puag thaum ub kuv nyob rau lub teb chaws Nplog lub zos Mus Cab, tsis paub tias thaum ntawd lub sij hawm ntawd kuv muaj puas tsawg xyoo lawm, xyoo ntawd yog xyoo dab tsi. Thaum ntawd kuv twb txawj mus de zaub, txawj ua cov laus luag mus ua teb lawm. Ces kuv muaj ib tug nus, nws mus ua thab ham, nws mus ua thab ham rau lub zos Luj Ceeb, lub teb chaws Luj Ceeb. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd lawv mus ua ib npluav rog rau puag tom xeem Laj Huab. Ces kuv tus nus ntawd thiab nws muaj ob tug phooj ywg nrog nws. Ces thaum ntawd nim no cov kaus mom ntsuab lawv tuaj sib tua lawm ces thaum ntawd kuv tus nus thiab ob tug phooj ywg lawv txawm plam rau hauv hav zoov lawm. Ces tus uas dim los lawm, ua ntej nws dim los lawm, ces yeej uas ntsia hais tias thaum lawv Nyab Laj tua kiag ib zaj phom tuaj ces thaum ntawd lawv tab tom npaj yuav hla dej rau sab tid, ces tab tom uas hle kiag khau es kwm kiag dej li ib ob dag xwb. Ces Nyab Laj txawm tua phom nrov pluav, thaum ntawd mas nws tus tij laug mas tseem tsis tau hle laib khau, ho kuv tus nus ces twb hle laib khau lawm ces twb mus li ob dag rau hauv hav dej lawm. Thaum ntawd Nyab Laj tua phom luaj zaj ces tus tij laug nws txawm tsis tau hla dej ces nws txawm uas no ntsia ntsoov no kuv tus nus txawm vau hlo hauv hav dej lawm, vau hlo ho yeej pom dej ntshav liab tsuas ces tus tij laug ntawd txawm khiav kiag rau hav zoov lawm na ces nws khiav hav zoov lawm. Thaum ntawd mas thaum Laj Huab Laj Xeem tawg thawj thawj zaug na ces tsis paub tias yog xyoo dab tsi lawm. Ces cov nim no tub rog lawv mus npluav rog no ces lawv yeej uas xiam haim coob leej thiab ces tus tij laug ntawd los na, nws los tau 10 hnub nkaus, los hauv hav zoov los xwb, los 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 tsis muaj mov noj li lauj. Nws nqa ib rab chais uas muaj cov niag txiab txiav rau tes, muaj ib tug yog txiab, ib tug yog rab niag chais, ces ntes ib noog nyob nuv hnab ris ces nws tau rab nyuag chais ntawd los hlais plawv tauj, hlais plawv tauj los noj, hlais plawv nim no txiv tsawb lauj, lij lub hauv paus es tho noj lub nyuag mag es mos zog ntawd lauj. Ces nws los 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 tshaib tshaib plab na. Ces tshaib plab dhau los tsis tau lauj, tsis muaj mov noj li lauj. Ces nws los tau 15 hnub nkaus, ces nws mam los tshwm rau Luj Ceeb. Ces nws los txog lauj, nws ko taw ces lwj tag, ko taw mas ua kua yig daws ho tsis tau khau rau li lawm. Dej los dej ntub ho, av los av tom lauj, ko taw ces ua kua yig daws ces los tshwm rau lub zos Luj Ceeb. Ces nyoog muab nws nqa kiag los, ces nws los hais rau kuv niam tias, Niam ntxawm, nim no phom loj los nto npaum ntawd, nyooj hoom tua npoo saum, nyooj hoom tuaj los nto npaum ntawd. peb khiav Nyab Laj tuaj ces koj tus tub wb khiav ces thaum ntawd wb npaj tias yuav hla dej, ces nws xub hle laib khau ces nws mus li ob dag rau hav dej lawm ho kuv tseem hle tsis tau laib. Ces lawv pom nws ces pom nws ua ntej ces lawv txais nws ces nws vau kiag nrov npluav rau hav dej lauj. Niam ntxawm lauj, yeej pom nim no ntshav ces dej ces liab ploog lawm ntag lauj. Ces kuv thiaj li uas khiav kiag rau hav zoov lawm na, ces kuv txawm tsis hla dej lawv nws qab. Kuv los tau 15 hnub nkaus ko taw lwj tag, mas los tshwm rau lub ceeb. Ces ntshe koj tus tub ntshe xiam lawm lauj niam ntxawm lauj no ces, kuv niam quaj quaj mus ua teb los quaj, es hlo lub kawm mus ua teb los quaj lauj, quaj los quaj nyiav los nyiav ces ntev loo tau li uas tsib hlis tom qab ntawd tsis hnov moo lauj. Ces lub sij hawm ntawd mas kuv niam mus ua teb mas ua cas sij pom me kooj me kab los rau hauv kuv niam lub kawm ces kuv niam txawm hais tias, ab, ntshe yog kuv tus nus ntawd nws nim no tsis muaj txoj sia lawm ces ntshe nws thiaj ua me kooj me kab los rau hauv kuv niam lub kawm no ces cia muab kuv tus nus ntawd tso plig lauj no ces txawm muab kuv tus nus ntawd tso plig tag ces tsis hnov moo li na, ntuj teb ntsiag qas to tsis hnov moo li. Xyoo 1975, peb lub teb chaws tawg. Peb lub teb chaws tawg ces thaum ntawd twb mus txog rau 77, twb ze rau 78 ces thaum ntawd cov neeg uas luag muab rau txim los lawv muab tso na. Cov tub rog uas lawv ntes tau es lawv muab rau txim los lawv tso. Ces thaum no lawv txawm tso kuv tus nus. Thaum ntawd ces yog lawv tua ces kuv tus nus raug nws txhais ko taw xwb ces tub sab Nyab Laj txawm coj kuv tus nus mus kho lawm no na. Kuv tus nus piav ces coj mus kaw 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 kho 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 kuv tus nus zoo lauj ces no kuv tus nus mas yog ib tug neeg es nquag nquag thiab ces no lawv txawm tso nws los tu vaj tu tsev. Tu vaj tu tsev ces kuv tus nus mas nws ib txwm txawj txawj hiab vab los hiab vab tshaus los no ces kuv tus nus txawm hais tias kom lawv pab txiav ib co xyoob tuaj es nws nyob xwb ces nws yuav hiab vab los hiab vab tshaus los no ces lawv txawm ua no txiav tau ib co xyoob tuaj ces nws nyob xwb ces nws txawm hiab vab tshaus los hiab vab los rau tej tib neeg siv ces nws ua li ntawd ces lawv txawm tso kuv tus nus dim na. Tso kuv tus nus txawm tawm los nyob ua li nyob li pej xeem lawm, los nyob hauv zos ces kuv tus nus txawm los yuav ib tug poj niam, yuav lawv tog Hmoob ntawd ib tug poj niam ces nim no kuv tus nus tseem muaj txoj sia nyob. Nim no nws twb los laus lawm, nws twb mus ua tsov ua rog xyoo uas 1965 ntawd lawm, ces nim no nws twb uas los laus lawm lauj. Ces twb tso plig tas lawm los nws tseem noj qab nyob zoo, haj yam nyob txwj nyob laus thiab ces ua tsaug rau peb ib tsoom me kwv tij phooj ywg uas peb sawv daws los kawm mloog txoj neej neeg thaum ub nyob peb lub teb chaws txom txom nyem kawg na. Txoj no tsawg tsawg kuv piav ib qho me tauj sab tod, nej ua siab ntev nrog kuv mloog na. Thaum lub sij hawm ntawd peb me nyuam ntxhais peb txawj de zaub coj mus muag, peb muag rau cov poj niam thab ham. Thaum ntawd kuv txawm muaj ib tug niam laus tiav kiag hluas nkauj. Nws cov hluas nraug no mas yog es cov thab ham, cov thab ham mus nias nab los txog ces lawv tuaj. Ob, cov hluas nraug ntawd txawm nyiam nyiam kuv tus niam laus ces lawv txawm zij kuv tus niam laus lauj. Ces tuaj ces kuv niam tsis kam li lauj. Kuv niam quaj da quaj da quaj da ces los av tag ces cov uas yuav ntawd mas lawv yog thab ham xwb ces lawv mas pe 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 kuv niam los kuv niam tsis kam li lauj. Ces lawv thiaj li uas tso kuv tus niam laus rov qab los. Ces kuv tus niam laus thiaj hais rau kuv niam tias, Niam, yog vim li cas koj ho tsis pub kuv mus yuav lawv? Ua ib tug poj niam thab ham no tsis tau khwv li, nyob dawb xwb ces yus tus txiv mus rau kev ua laj ua kam lawm, yus tsis tau khwv, lub hws tsis nrog, tshav tsis kub, nag tsis ntub na niam no ces kuv niam txawm hais tias, Me ntxhais, txoj kev ua tsov ua rog no es ntshai ua luaj na. Thaum luag hais tias kom yus tus txiv mus rau tom tshav rog na, yus noj tsis qab pw tsis tsaug li, yus txhawj txhawj kawg na. Yog hais tias koj tsis xav ua poj ntsuam no ces kav tsij los xwb los mas, los es kuv mam nrhiav cov txiv xeeb veeb rau koj xwb os. Yuav tsum yuav txiv xeeb veeb xwb, yus tus txiv nrog yus ua noj ua haus ua liaj ua teb. Nruab hnub los kuv ntsia pom koj, hmo ntuj los koj ntsia pom kuv, ua lub neej thiaj li tsis nco txob nco txhawj tsis nco ntshai na me ntxhais na no ces, o, kuv tus niam laus txawm rov qab los nyob. Los nyob ces txawm muaj ib tug tub Hmoob. Tus tub Hmoob ntawd mas nws tsis yog hom neeg loj siab, nws yog hom neeg uas me me qis qis taub, mas nws yeej yog hom neeg es ib txwm luaj li ntawd xwb. Ces qis qis taub ces nyuam qhuav txij li kuv tus niam laus xub pwg xwb. Ces nws ho nyiam nyiam kuv tus niam laus lauj, ces kuv tus niam laus ho tsis tshua nyiam nws, nws niag qis qis taub thiab nws yog hom neeg me me. Ces kuv tus niam laus tsis nyiam kiag ces kuv niam ho cem kuv tus niam laus tias, Yuav tej ko no mas yuav mus yuav tus zoo zoo nraug es loj loj siab ntshua ces thaum me ntsis tshiab mas luag hlub yus, lwm hnub yus yug ob peb tug me nyuam ces luag tsis hlub yus na. Kav tsij yuav tus nyuag me me qis qis taub ko es tsis muaj leej twg nyiam es koj ib leeg thiaj nyiam xwb es thiaj yog yus tus txiv ib txhis mas tsis muaj leej twg nyiam tsis muaj leej twg txeeb os. Kuv niam sib ntuas rau kuv tus niam laus ces, o, kuv tus niam laus thiaj li uas yuav kuv tus txiv laus ntawd. Kuv tus txiv laus ntawd mas yog hom neeg uas, ua li lawv hais yog hom neeg uas meb tiab na. Meb tiab ces nws uas tiab tiab ces nws tsis siab li, tsis loj tsis siab, ib txwm luaj ntawd. Tab mas kuv tus txiv laus ntawd mas nquag nquag kawg na, nquag nquag mas luaj teb ntov ntoo, mas tu vaj tu tsev dub lug mas kuv tus niam laus nyob hauv tsev tu me tub me nyuam ntau dua qhov uas nws tsis tshua tau ua npaum li kuv tus txiv laus. Ces kuv txoj es neej neeg ces los xaus li no, es peb tej tub tej ntxhais mus ua neej los txhob xaiv tus zoo zoo nraug, xaiv tus kom uas yus thiaj nyiam xwb, es kom lwm tus txhob nyiam es no yus thiaj yog yus tus uas yus tau kheej na. Es txoj neej neeg hais los xaus li no xwb es nyob zoo tag nrho nej sawv daws os. Yog kuv ib tsoom me viv ncaus leej twg muaj neej neeg dab neeg no sau ntawv tuaj rau kuv tus YouTube luag ntxhi txais tos nej cov neej neeg dab neeg los hais rau peb ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws mloog es kom lub hnub lub hmo tsis ntev yom, peb tsis tau kev mus tawm rooj li ces peb nyob hauv tsev xwb ces peb ua li cov laus hais ua qav kaws quj qhov taub xwb lauj. Ces nyob zoo nej os, ho sib ntsib dua.